Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Tangka sika kuti isi suse a-drugs pen inut abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Kalitang Rahul Rongpi aphan kecham mate kepangthir asai mesen pen pachun pon. Karbi Anglong adui ahoi along kedo Mukrok Police Camp athengno along pen semi honthe meme Meghalaya chomang atum pen thengpi kanghu pon jo padap truck pachejengdet. West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Esrong Room along an kahumri dam. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Assam angkangpi pen raki hormu pen pajok ponji pusi Assam Chief Minister pen kabor-i pon along Karbi Anglong raikom saikhi atum pen semi dode sangsepi pen asai cheklem pon pame pensi ongdung raki bihak klembang atum semi nep ingnang pon longlo. Lason thakthak si Arni niphai 19 arni semi Dillai check post along raikom saikhi atum kiri kakruk asai kedeng bom apor ahut ihum Maruti Suzuki van AS01BT 8839 along raikom saikhi atum pen labangso akar along kiri kakruk asai kedeng bom apor ahut labangso Maruti ke van along jangthu ateng adung along kaprek keselam pon along pen semi sabon hom 50 an longlo. Lapen labangso sabon ahom along raki hormu mate drugs mate heroin powder aduk 573, tokbor 620 mate 574.622 gram an long ponlo. Labangso car driver mate raki hormu pen kachenangchek abangphu Prince Mayo, Karong Senapati, Manipur asor pusi pangthek pon. Laso drugs pen kachenangchek abangphu pen semi raikom saikhi atum pen chepardeng ponsi karju pater tok asai deng ponlo. Lapen labangso drugs abangke ador tangka kuti isi an susi pusi raikom saikhi atum pen pachini pon. Nijang Karbi Anglong Amreng MAC constituency keparlo pon Lower Amri Durong Rongpi arong amekar Sarthe Rongpi sitame bangtum asomar ason amethang aso aphan sitame toklang pacharlisi doctor, engineer, officers lapen ke mesen amonit kepaman thekji aphan pusi kalitang Rahul Singnar aphan sitame Roha along Kalpana Bora ahem chobidunlo. Bonta kopai kelang nodak ajok pensi lo kethekdunji kalisi kedamtang Arni niphai 4 arni abangke kalitang Rahul Rongpi kopi koson pen lone kokthat chipi amatsi kethitang abang arpum si longpon ronglo. Kalitang Rahul Rongpi abangke thi pame kalidet ajok pensi huni kanthi mate kecham abang akenangsot pu matha ponsi Arni niphai 18 arni abangke kalitang Rahul Rongpi ahem along huni kanthi kecham mate kepangthir asai klemponlo. Lapen labangso asai keklempon along sitame vomut vokanta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Nelitum aphan nanglitum karju ahok lo klardak pen neli ta nangkethanpo. Mothor por mane ne isi la ne khei atum ne me atum ne so atum ne so atum chu ahut chu arni koson ne kepho ke mane bang chekok tharlip kum si kepu pen aso chekok tharlip pu anke isi abemar dokok mane isi sua dokok suti dokok. Lasi ahok lo neli ke kakhre keman bacha keman ne ke ahok lo pini ke pachun pilo pakhai pilo pini, jo tikar pi abang ke ahok lo mumu ta mesen bokan ta mesen ako hanve ta mit paka lapen kadokave rat det ta chetheklong plong lo keme kechok alam pusi neli ke, neli ahin pen ke. Kalitang Rahul Rongpi apran kedamjui aputhak ahokpet akangsai kelongvekji aphan lapen ke adai kedovek abangphu bangphi atum aphan sodak pen akangsai kipipon thekji aphan Karbi Anglong along kedo kethe keding atum pen chenglok Karbi Anglong arat atum ta nangcherap nangchetodunvek tha pusi kalitang Rahul Rongpi ahem asor atum pen choningri pon. Abang ke avelang pusi neli matha dam un. SA atum ta, SA atum ta, alangtum chesonglo, nangrappilo, amonit ta nangvanpilo, ilitum thailo, sitame ilitum ta kangsai abang alangtum ta, aro parsik chat alam pusi neli ke mathadunlo, ba ilitum rat nang ta som mathadun nangpo. Lasi non kevangji Arni niphai 21 arni abangke an pachorap ponpo. Bonsitame keduk thektik ajok labangso asai pachun ponji aphan ta kesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong along kedo ongdung Hemprang asong lapen ke kethe keding atum pen chenglok Karbi Anglong arat atum pen sitame labangso asai mesen pen pachun pon thekji aphan abangke nangcherap nangchetodunvek tha pusi Rahul Rongpi atipi pen choningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Nelitum ta kam keklem ta ason ason dopik aro sorkar pen ta choningri dunji ke lapu henlo, nelitum aphan ansose nangrap nangji karon ili Karbi atum ke anihom dopik kenam nangji ta do, nelitum ke keduk bok arle aro neneng ta non hadak pen nanglirok non dak keso kechelang non, non, non ta memelang lo ho. Ke kelang lok, pini ta yo, pini lok na. Views that, views that, sound system si dokoklo non ke abang ke. Ke kopilo pupo ke la kopilo ne chinine views that, views that le he. Anke nelitum abang ke non ta chiturin, chiturin a system si dokoklo. Non ta do. Kelang, non ta dolo. Mantune, mantune homoi ke ekdom avelo views that po. Nelitum kelang si apotlo, lasi. Ante. Dak an ke vangvelang, nelitum hem an ke vangvelang. Vangvelang. Madu organization ba. Ladak an ne vangvelang, dak an ke nanghumri rela. Nelitum dak nelitum hem an ke nanghumri vangvelang. Vang an ne an ke opi masala. Tovar an si vang. Abang ke lo, chiboi ar kedam, thon dam, cheng arnam, ne an ne pidam ko pulo lake. Thank you. Archerap ahut ke nangchetong, nangchetong, nangcherap dun ta nangpo. Aro non amoi bar buan cherap dun ta. Non amoi bar lo. Ke, nelitum ke dubok arleng hati jo. Nangcherap dunji aphan. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoi Mukrok Police Camp athengno along pen amatsi honthe meme Meghalaya chomang atum pen ajovang semi thengpi kanghu chibit bipin khangjang alo. Karbi Anglong ingnampi abangke nonke Meghalaya chomang atum pen ajovang thengpi kanghu pon pachejengdet ajok pensi non abangke labangso ingnampi semi samphridang asonsi thekpon longlo. Si kemanghu dam meme abangke Karbi Anglong along kedo Police Camp athengno along amatsi kopuson tong Meghalaya chomang atum pen lapu-an thengpi kanghu pon longlok lone. Lapen ke Karbi Anglong along kedo ingnam raikom sakhi atum pen ajovang semi patrolling semi dambomlo. Tangte Meghalaya chomang atum pen lapuson ajovang amatsi thengpi kanghu pon long avarsai kelonglok ke isi manghu meme asonsi dokoklo. Mate Karbi Anglong ingnampi raikom atum pen semi labangso along kechingki pehemso doma puta rat atum pen honthe dopon tanglo. Athema, athe Mukoilum along kedo ingnam raikom atum sakhi atum pen semi ajovang si alanglitum pen semi patrolling kedam mate asai cheklem pon bomlo. Tangte honthe meme Meghalaya chomang asor atum pen lapu-an thengpi kanghu pon longlok ke isi manghu meme lo pusi rat atum pen ke chethan pon rinti. Thengpi thengphrang keraikomji ke nelitum duty kali, laso ajok pensi labangso aputhak ke nelitum chinidunde. Bonseme Mukoilum Forest ingnam raikom atum sakhi atum pen semi jo padap semi alanglitum semi a-duty semi cheklem pon bomlo. Lapuson thakthak si Kheroni Forest Range atum pen semi amethang semi duty chevang bomlo. Bonseme thengpi kanghu abang pini anta koson pen nangkangton pon pendel lone pusi inut Police Camp along kedo abangphu pen pachinidun. Mukoilum pen Mel Gibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. মিস্ত্ৰীখিনি আছে, ইহঁতে খাচীয়াখিনি আহি যাতে হট্টগোল নে ঘৰৰ না। ডিউটি হ'ল আমাৰ এইটো। হা, কিন্তু এতিয়া ফৰেষ্টক এৰি দিছে, ধৰ খেৰণিৰ পৰা আহে, তাৰপাছত হেৰিৰ পৰা আহে, চব ডিউটিখিনি সিহঁতৰ। গছৰ হেৰিৰ প্ৰতি আমাৰ ডিউটিত হেৰি নাই। একচেপ্ট আমি ধৰক এতিয়া পেট্ৰলিং যাওঁ বা হেৰি, আমি মানা কৰিব পাৰোঁ বা আমি পালে আপোনাক ধৰিও লৈ আহিব পাৰোঁ। কিন্তু আমি তাত হেৰি কৰিব নোৱাৰোঁ। কিন্তু আহি আছে, মেইন হেৰি হৈছে ফৰেষ্টৰখিনি আহি আছে নহয়, ফৰেষ্টৰ। যাৰ যিটো ভাগতে ডিউটিটো হৈছে কাৰ, গছখিনি হৈছে কাৰ, এলেকাটো হৈছে কাৰ, ফৰেষ্টৰ। ফৰেষ্টৰ। তে আপোনালোকে কিবা হেৰি কৰিব লাগিলে, যা যা কৰিলে ফৰেষ্টক লৈ আহিব লাগে। কি মানে, কৰিব? মানে এনেই ফৰেষ্ট গাৰ্ডত যাম, কিন্তু আগতে আপোনাৰ কাৰণেতো সুধিলে ভাল হয়। নাই, নাই, সেই আপোনাক কৰিলোঁ সোধা, ভালেই হৈছে। ধৰক এতিয়া গছ কাটি আছে। আৰু আপোনালোকে এই যে এতিয়া কাটে, এই আমাৰ মেচিনটো চলালে বাহিৰত কি হৈছে, এখন ধা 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 আপুনি চাব, মেচিনটো চলাই থাকিলে কেতিয়াবা এই চেকতে সিহঁতে কেতিয়াবা কাটি থ'লে আমি ক'ত পাব মানুহ? আপুনি বা মই এতিয়া বোলে বৰচোন ওলাই কিনে সেইফালে গ'লো, মানুহ এই আছে, ভাগি নাই। আমি ইয়াত MP kilik ahut rat atum pen kejok pontang strong room along an bidamdet pen aphi laso rat atum pen kejok pontang thangnat alam ki lamphong kepavedetji aphan pusi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen semi methang methang amonit atum aphan strong room along kepaton mati kepahondunlo. Laso aputhak semi keton kelang atum pen thangnat kesung keboi doma avema lapen ke strong room along kopi koson ma pu klardak pen kechiniji aphansi West Karbi Anglong District Congress Committee dun amaiphu Longwel Phangcho, Organizing Secretary Chutro Sing Teron atum pen strong room along an kahumri dam. Election officer atum nelitum aphan all political party a meeting nelitum aphan nanghanglo. Lapen mo baji 12 pensi meeting chengponlo. Ghonta isi sose nelitum meeting chetongdun pen hadak la non jasemet counting aputhaksi chingvailo. Lapen dak nelitum pini chinilo je counting abangke mo tarik 4 ke LA wise, non dak ke West Karbi Anglong ke hini LAC constituency dokoklo, Amri lapen Rongkhang. Lasi Amri Rongkhang laso along pen pusitame 14 14 a-table doji, bang 44 counting agent doji. Lasi laso along kot abangke nelitum pini dak meeting jutdet pen pusitame dak strong room, dak Hamren Higher Secondary School alongsi strong room bilo, pen nelitum langdamlo hadak pusitame, pen nelitum as a Indian National Congress, INC party ahin pen pusitame non nelitum strong room ka-visit ateng pen pusita nelitum satisfied lo, non an sitame satisfied lo. Lapen counting abangke tarik 4, Vosik achiklo June 4 arnisi counting ji, lasi arni abangke Mongolbar. Lasi nelitum aphan abangke INC party aphan abangke Mongolbar arni abangke Mongol mate isi arni keme. Lasi nelitum laso arni abangke haiji pen mesen pen nelitum dak akehai Joyram Engleng Congress a-candidate si haiponpo. As a whole sita lapen dak West Karbi Anglong along hini LAC pen pusitame leading alongsi dopo, labangke no doubt lo, lasi haivekpo, haiponpo, lalo lapen ke non pini neli news athengno le kehai chot pule neli kipu kali, mo tarik 4 ta haipo, labangke final lo pen haivekpo, lapen angsong central government pusitame akehai Rahul Gandhi a-leadership pensi non seven phase ansi election kedoponpo, lapen non four phase an pusitame Congress atumsi as a whole abangke leading alongsi dolang, lake badu sa chinilo social media along sitame ba news along pusitame klangbomlo. Non five phase election abangke tarik 20 si dopo, laso sitame haiji, pen tarik 25 abang sita six phase ta haiponji, lapen seven phase abangke kejutsi angdung kiti a-phase lo, halaso abang 1 June, Vosik achiklo tarik 1, halaso sitame haiponji. Lasi central government abangke India Alliance si Delhi along abangke non 2024 laso kilik ahut abangke haiponvekpo, lapen akehai Rahul Gandhi si Prime Minister chovekpo, lapen kesung keboi do-an, lapen Article 244A pusitame alangli chechaklo je neli ki si ke kipi tekang ketok tekang Article 244A lahai sitame alangli pachunvekpo, lake special agenda alongsi dolo, lasi alangli chechaklo, lasi pachunvekpo, lapen ke non ephrang an sitame Congress along le cherap cheto nang pusi neli kadokave Karbi solangdo arat kedo-an community aphan sitame neli ahin pen choningri padikrim ponlo, kardom. Pini Karbi longri birta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.